Yog li ntawd kuv has rau mej cov kws ua nam ua txiv, kws mej saib mej tej me tub me nyuam kom zoo. Cov tuab neeg kws tuaj ntxag mej cov me tub me nyuam has tas puab coj mus zuv, hab mej cov me tub me nyuam kws ca le pluj lawm nrhav tsis tau, kom mej paub has tas tug Ali nuav nwg coj tau ib tug miv nyuas ntxhais lug kuv pum ntawd yog nwg coj qhov twg le lug. Hab cov miv nyuas kws pheej pluj hab tej tuab neeg kws pluj ntsag tu es nrhav tsis tau ntawd, mej puas paub has tas puab moog rau qhov twg lawm? Thaum kws Ali pum tas nwg nqug tau kuv Muam Nrug nwg caj ib tug dlaab hab tsheej ib tug dlaab lawm ces nwg zoo sab hab txaus sab, nwg paub has tas nwg tes dlej num tav lawm, ces nwg ca le nrhav tau ib lub hoob tsev rua kuv nyob, hab paab tshais kuv tej khoom mus rua kuv hoob tsev ntawd, ces nwg ca le ncaim kuv moog lawm. Tom qaab ntawd ces lub koom haum kws ua dlaab nyob rau nram hiu teb chaws India, puab sau tau ib dlaim ntawv thib ob tuaj has rua kuv rov qaab moog toj India teb chaws. Nyob rua huv dlaim ntawv ntawd puab sau tuaj rua kuv mas has muaj ntau yaam nyob rua huv xws le quav hab zig, cov naag tsuag lwj, hab mus pw nrug tej dlaab toj ntxas. Thaum ua le ntawd taag ces yuav tsis txhob pw nrug ib tug quas puj tuab neeg le lawm. Kuv teb rua puab tas kuv tsis muaj visa es kuv yuav ua le caag moog tau rua tim teb chaws India. Txij thaum ntawd lug ces kuv txawm pib ua tej laag luam dlub nrug dlaab tug hwj chim moog zoo heev. Kuv tsis muaj teeb meem dlaab tsi le, kuv ca le muaj nyaj ntau le ntau. Txhua yaam khoom kws nyob lub nplaj teb nuav kuv xaav yuav los kuv yeej tau taag nrho. Muaj ib nub kuv tawm, ces kuv tub muab kuv lub qhov rooj xauv, ces kuv tawm moog lawm. Tab sis thaum kuv rov qaab lug, kuv qheb qhov rooj ua caag ca le pum ib tug yawm nyob quas tsawg ntawm kuv lub xa loov. Nws ua rua kuv ceeb kag, nws has rua kuv tas, saib kuv puas yog Emanuel Anu. Ces kuv teb has tas yog. Ces nws txawm has rua kuv has tas, kuv tuaj nuav yog kuv tuaj coj koj mus India teb chaws. Yog le ntawd koj puas tau npaaj tau? Yog koj npaaj tau tav lawm ces kuv yuav coj koj moog. Ces kuv txhaj le muab txhua yaam huv kuv lub vaj lub tsev coj lug khaws tseg taag ces kuv lug nyob qhov tsawg ntawm nws ib saab tog saib nws yuav has le caag rua kuv. Nws ca le tuab chwv kuv nrawm npaum le xub nroo, ces wb ca le pluj plag, ces tshwm plawg rua tom hoob tsev koom haum kws luj luj nyob rua huv zog Delhi teb chaws India. Thaum kws wb moog tshwm plawg rua ntawd ces tub muaj tuab neeg tuaj nyob coob coob puag ncig wb ob leeg rua qhov tog wb nkaus xwb. Hab puab muab ib dlaim ntawv dlawb dlawb coj lug rua wb sau npe taag ces puab muab ib lub phaaj rau ib cov nqaj tuab neeg kws puab muab txav ua tej thooj tej thooj rua huv, hab puab muab ib thooj ntshav nqa lug, hab puab muab ib leeg ib lub fub. Ces muaj ib tug yawm kws nws tsis muaj lub taub hau, ces lug muab cov ntshav ntawd hab cov nqaj ntawd coj lug laub rua huv lub fub. Ces puab taws ib co tswm cab hab cov xyaab ces nws ua khawv koob rua puab taag ces puab ca le noj cov nqaj tuab neeg ntawd hab haus cov ntshav tuab neeg ntawd puas taag huv tuab si. Dlhau qhov ntawd ces puab coj kuv moog kawm. Thaum txug lub caij ces puab coj kuv moog xeem tej yaam kws kuv ua saib puas tau. Ces puab xa kuv moog rua huv ib lub haav kws tub tub le 200 mev tub rua huv. Nyob rua lub haav ntawd muaj ntau yaam tsaj phem hab tsaj nyaum heev. Ces puab muab kuv tso rua cov tsaj hov tsim txom kuv. Ces puab has kuas kuv yuav tsum tsis txhob qw ib suab hlo li. Yog kuv qw ces kuv yeej laus yuav swb, yog kuv swb ces kuv yeej yuav tuag xwb. Ces puab muab kuv coj moog tsim tau xya nub, ces puab rhu kuv tawm mus rua tom ib lub hav zoov nyob rua huv lub hav zoov ntawd. Kuv pum ntau yaam noog yog noog dlab. Muaj ib cov noog muaj lub taub hau zoo li aub, muaj ib cov noog muaj lub taub hau zoo li tshwm miv, hab muaj tis taag nrho. Nyob rua lub hav zoov ntawd muaj ib lub qhov tsua, cov noog dlab ntawd txhaj le yuav qheb tau lub qhov rooj kws moog rua lub qhov tsua ntawd xwb. Thaum puab qheb hlo lub qhov tsua ces kuv txawm pum ntau yaam tsaj phem heev. Muaj ib co mas zoo li tuab neeg hab tsis muaj ntsej muag, kuas nwg muaj kaum twv hab. Qhov ntawd yog ib qhov chaw kws puab xa kuv moog rua cov tsaj ntawd tsim txom. Qhov chaw ntawd yeej heev yuav lug npaum li dlaab teb hab. Kuv nyob tau xya nub rua huv ces puab muab kuv rhu tawm moog lawm. Ces puab muab kuv xa tawm moog rua tom ib lub tsev kws twm ntawv kws muaj ntawv dlaab rua kuv kawm. Kuv xaiv tau ob phau, ib phau hu ua Abyssinian, yog txuj kev puam tsuaj. Phau thib ob hu ua Abyssinian, txhais has tas muab txuj sa rua los yog khu txuj sa. Tom qab ntawd puab muab lwm yaam ntawv rua kuv. Puab has tas thaum kuv rov qaab moog txug tom kuv lub teb chaws ces kuas kuv npaj ib lub rooj pw nrug rua cov khoom ntawm nuav, ib lub poom ntim dlej kws yog ntim ntshaav tuab neeg, hab muaj ib tsob ntoo kws caj caj nyob rua huv, ib lub taub hau pob txhaa tuab neeg, hab ib cov plaub hau dlaab, ib cov taw tsaj nruab nraag, ib dlaim tawv naab raaj kuj sai, hab ib co pob zeb lab ci ci. Taag nrho tej khoom nuav muab coj lug tso nrug rua lub poom ntshaav, hab txhua txhua nub thaum sawv ntxuv, kuv yuav tsum tau haus ib qho ntshaav lug ntawm lub taub nuav. Puab has rua kuv has tas, kuas kuv tsis txhob noj tej zaub mov kws tuab neeg ua, kuv yuav tsum noj tej yaam zaub mov kws lug ntawm dlaab xwb. Ces puab qha tej nuav rua kuv taag, ces kuv rov moog tim kuv lub teb chaws, zoo ib yaam li thaum kws kuv tuaj rua.